Hallelujah. Hallelujah. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Nan zate cungah Bawipa thluachuahnak um ko seh. Kan ke kan vor kha Bawipa nih thluachuahnak in pe seh tiah van i ti ta hna su kan kut kan van i tlai hna la le. Amen. Amen. Tuchun caan ah Pathian bia i hrawm kho ding in caan ṭha kan hmuh ṭhan khawhmi hi Bawipa thluachuah a si. Nihin caan i Pathian bia kan i ruah dingmi kan tlangtar cu hika hika hin kan van hmuh mi kha a si ko. A tlangtar cu Pathian caah thlarau laksawng hmang thiam ti kha a si i Rom dal 12 cang ruk in cang riatnak le Peter kuat khat dal li cang hranak kha a si lai. Si khawh chungin hika hin slide in Bible ca tu kha tam deuh in a cang tu kha kan van ṭial mi kha kan chim nih a nazi ṭem nih a tlinh lo hmanh a si si le rak zoh khawh le rak rel khawh tu kha rak zuam te ko u law ti kha hika hin zaangfah kan nawl hna. Thlacam an kan hruaitu nih nubu kan program kong kha tampi a van chim cang, ka van nolh ti lai lo. Hmaizarh kan training cu zinglei nazi pakuan kan thok lai. Cucaah cun nu le vialte hna tal khawh i zuam hna usih. Khrihfabu cawlcanghnak ah tu bantukin nu le hna kan rak i tel ve hna hi Khrihfabu kan rak dawhternak a si i Bawipa a sunparnak kan rak langhternak a si. Cucaah cun si khawh chungin tal khawh i zuam hna usih. Kan tlangtar kha Peter kuat khat dal thum cang linak zawn kha a si lai i chungmuru dawhnak ti a si le chungmuru kan i dawhnak kha kan cawn ni bakin kan lawi tik cu khuaruahhar hna seh, kan pale zong hi kan fale zong an khuaruahhar hna seh, Khrihfabu zong hi lau dihlak in kan tuah hna lai. Chim duhmi cu Bawipa thluachuah Pathian bia nih kan nun kan chunglei kha kan ser ko seh ti kha kan duhmi a si. Si khawh chungin tal khawh i zuam ko hna su ti kha hika hmun hin a hleitein van sawm ṭhan kan duh ko hna. A si ne si ahcun nihin ah kan Bible ca kha kan van rel lai i Rom dal 12 nak kha a pakhatnak ah kan rel lai. Dal khat dal 12 cang 12 nak in dal 12 cang ruknak in cang riatnak tiang ka van rel lai. Cucaah laksawng phun dangdang kha kan hmuh ciomi cu Pathian nih a kan pekmi vel kan hmuh ning cio ah hmang hna usih. Laksawng kan hmuhmi cu Pathian bia chimthiamnak a si ahcun zumhnak kan ngeihmi ning khan kan hman awk a si. Midang ca rianṭuan khan a si ahcun cuticun kan ṭuan awk a si. Cawnpiak kha a si ahcun kan cawnpiak hna awk a si. Midang thazaang pek kha a si ahcun kan pek hna awk a si. Kan ngeihmi thil midang hrawmh ve kha a si ahcun siang tein kan hrawmh hna awk a si. Nawlngeihnak kha kan laksawng hmuhmi a si ahcun fakpi in rian kan ṭuan awk a si. Midang zaangfah kha a si ahcun lunglawm tein kan zaangfah hna awk a si. A pahnihnak kan rel lai. Peter dal kha kuat khat dal li cang hranak. Pathian laksawng kengtu ṭha bantukin Pathian sinin kan hmuhmi laksawng kha midang ca ṭhatnak ah hmang cio u. Cathiang kan relmi Bawipa nih kan zate caah thluachuahnak kan pekpiak ko seh. Nihin ah Thiang Thlarau laksawng timi kong tlang kan van i tar tikah hin kan thinlung khurkhuaruahnak ah mi tampi kan nunnak ah tin ka ruat. Kan a ra dingmi le a van lut dingmi cu zeidah a si hnga ti khi kan thinlung mitthlam ah khan vuk kan suai ding hi phun tampi a um chungah mi tampi kan thinlung ah a um ding a si ko la ti ka ruahmi cu a pakhatnak ah zeidah a si ti si ahcun atu bantukin thawngṭha chim te hna hi a si i cu khawh cun healing power kan timi hna zong khi a si. Macun minung tampi nih atu lio caan ah kan buai ngaimi cu zei hla si ti cun holh theih lo ti hna kha a si. Macun holh theih lo le holh ahcun let's say hei ti bantuk pawl hna kha thlarau laksawng tampi kan hmuhmi ah thlarau laksawng kan van ti tikah cun kha bantuk kha tampi in a tlang vuak in kan thinlung mitthlam hin a cuang tawn rua dah tiin kan ruah ka ruah. Le cucaah cun thlarau laksawng ti kan van chim tikah hin a cheu cu kan thin a phang, kan mit au a phing. Holh thei lo bantuk lawng hna khan kan ruat cang. Thla i campiak i healing bantuk lawng hna khan kan ruat cang. Kha caah khan thlarau laksawng kan van ti tikah khan atu ah ka van chim na cha khan kan mit au kha a renghnak a si. A si ne ahcun Cathiang nih zeitindah an kan ti timi kha Paul ṭhiamṭhiam nih a chimmi ah van lut ṭhan ta hmanh usih law a timi cu matihin a ti. Korin kuat khat dal 14 cang khatnak ah cun thlarau laksawng hmuh awk kha i zuam u ti a ti. Hallelujah! Bawipa nih sunparnak co ko seh. Thlarau laksawng ti i kan thinlung mitthlam i kan van cuantermi ah mit au phing nawn i kan ummi kha a ngaingai ti ahcun mithiang pawl nih an kan cawnpiakmi cu Korin kuat khat dal 14 cang khatnak ah cun thlarau laksawng hmuh awkah i zuam u ti an kan ti. Cucaah cun kan mit au a phinmi hna kha rak phin awk a si lo hi. A laksawng kan rak hmuh lo tu ah khan kan ngaih rak chiat awk a si. Kan hmuhmi laksawng hman lo i kan um tu hna ah khan Bawipa he kan i pehtlaihnak ah khan kan lungre rak theih ding kha a si. Midang nih an kan hmuh tikah khan kan mit au a phin awk ding a si. Zei ruangah Pathian fa kan si cang a si cun thlarau laksawng kha Thiang Thlarau nih kanmah le kan i tlak ning cio in Bawipa Thiang Thlarau nih a herh a ti ning in na nun kan nunnak khan laksawng an kan pekmi a si caah hin na nun kan nunnak ah hmuh awk a um lo tikah hin kan lungre tu a rak theih deuh ding a si ti kha van chim ka duh. Bawipa nih sunparnak co ko seh. A si ne a si ahcun Thiang Thlarau laksawng timi hi zei pawl hna dah an si timi kha hika hin kan van zoh ta hmanh hna lai. Thiang Thlarau laksawng timi hi atu ah kan van relmi Rom chung lawng maw a si ti kan ruah ahcun a si lo. Thiang Thlarau laksawng timi hi Cathiang chungah matihin an kan cawnpiakmi a um. A pakhatnak ah Korin kuat khat dal riat cang hranak atu nai i kan Korin kuat khat dal riat cang hranak zawn ah khan thlarau laksawng timi a langhter i cucu cu cuka ah cun thlarau laksawng phun kua kan hmuh. I macu khawh cun a pahnihnak ah macu cu nine spiritual gifts tiah kan timi thlarau laksawng phun kua tiah timi kha a si i atu nai i kan van relmi Rom dal 12 cang ruk in cang riatnak ah khan a chimmi thlarau laksawng phun sarih a um. Cu thlarau laksawng phun sarih cu zeitindah a ti ti cun thazaang pek thiamnak laksawng tiah a umi a si. Le ma cucu atu nai i kan van relmi ah khan kan hmuhmi a si. A pathumnak ah cun ministry laksawng phun nga kan hmuh. Cucu cu Efesa dal li cang hlei khatnak chungah khan kan hmuhmi a si. Cu hna cu zeitindah kan hna an si timi kha hika zawn ah hin a tlang vuak in a tlang kha si i a chungah kan van lut hna lai i a pakhatnak ah cu hna cu zeidah an si timi kha kan van zoh hmanh hna lai. A pakhatnak thlarau laksawng phun kua timi cu zeidah an si ti si ahcun hika hin kan van hmuh bantukin a pakhatnak ah zeidah a si ti si ahcun fimnak bia chim thiamnak tiah a ti. Fimnak bia chim thiamnak. A pahnihnak ah cun hngalhnak biathuk fiang lak in chim khawhnak. Cucu cu Korin kuat khat dal riat cang hranak Korin kuat khat chungah kan van dal riat cang hranak in kan van hmuhmi a si. A pathumnak ah zumhnak tiah kan timi hi zumhnak hi Bawipa nih a tuah hrimhrim ko la timi zumhnak kha a si. Cu cu zumhnak tiah a ti. A palinak kan hmuhmi cu damter khawhnak timi healing kha a si i a palinak kan hmuhmi cu khuaruahhar tuah khawhnak miracle kan timi kha a si. Khuaruahhar tuah khawhnak. Macun a paruknak laksawng cu zeidah a si ti cun Pathian bia chim thiamnak ti a si. A pasarihnak cu thlarau sinin a rak rami laksawng a si maw a si lo tiah thleidan khawhnak kha a si. Atu ah Khrihfabu ah hika hin kan cawl kan cang cio hna, kan chim cio hna, thawngṭha chimtu an ra a phunphun in cawlcanghnak a um. Kha cawlcanghnak te hna kha Pathian sinin a rak rami maw a si, asiloah Satan sinin a rak rami dah a si timi thleidan khawhnak laksawng kha um ee a ti. Macun zeidah a si rih ṭhan ti si ahcun holh thei lo in holhnak, holh thei lo holhnak laksawng a um i a pakuanak ah a timi cu holh thei lo leh khawhnak laksawng tiah a ti. Cucu cu thlarau laksawng phun kua tiah auhmi a si. Macun a dang pakhat cu zeidah a si ti si ahcun a pahnihnak cu thazaang pek thiamnak laksawng ti a si i atu nai ah Rom dal 12 chung i cang ruk in cang riatnak kong kan van relmi kha si. Ai ti hin a point tete in pakhat pakhat in van rel ning, van chim ning. A pakhatnak ah zeitindah a ti ti si ahcun cu thazaang peknak laksawng ahcun Pathian bia chim thiamnak, a pahnihnak ah midang ca rian ṭuannak, a pathumnak ah cawnpiaknak, a palinak ah midang thazaang peknak, a panganak ah ngeihmi thil midang hrawmhnak, a paruknak ah nawlngeihnak, nawlngeihnak, a pasarihnak ah midang zaangfahnak ti a si. Cucaah cun atu ah ka van chim lengmang mi ah khan Khrihfabu ah Jesuh Khrih cu ka khamhtu le ka bawi a si tiah a co cangmi vialte hna nih Bawipa Thiang Thlarau nih a kan pekmi laksawng a si. Cucaah cun chim duhmi cu Khrihfabu ah hin atu ka van chimmi vialte laksawng, ka relmi laksawng kha Thiang Thlarau nih pakhat cio hi an kan pek dihmi lawngte a si. An kan pekmi belte ai dang. Cucaah cun thlarau laksawng tiah kan timi atu ah hika ah ka van langhtermi ministry amah Pathian rianṭuannak ministry laksawng lawng hi kan thinlung mit ah khin ngan tuk in chia hlah usih. A ngan tuk hleimi Bawipa pekmi ah hin a um lo ee. Hallelujah. A fa tukmi laksawng zong a um lo. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Amah le dirhmun le sining cio ah hin rak hman cio ding kha Bawipa nih an kan duh i cu kan hman tikah cun amah a sunparnak le kan community le Khrihfabu sersiamnak ding caah hin Bawipa Thiang Thlarau nih an kan pekmi laksawng a si. Cucaah cun nihin ah Jesuh Khrih cu na khamhtu le na bawi na cohlan ko i atu khatlei i kan chim a si si ahcun a hlan bia kan i hlan si ahcun na pianthar cang a si si ahcun chanthar bia kan i hlan ahcun na hrin ṭhan cang a si ahcun hi vialte laksawng hna hi phun khat khat tal cu na nunnak ah hmuh awk um awk a si. Phun khat khat tal cun na nunnak hmangin Bawipa nih a sunparnak Khrihfabu a langhter ding a si. Kan ke kan vor kan hnu kan hmai kan innpa chakthlang kan hawikom hna lakah hin na nunnak hmangin a sunparnak a langhter awk a si. Cu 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 a langhter rih lo a si si ahcun mah le mah biahalnak ngaingai awk kan si cu. Kan langhter ngam lo a si si ahcun Bawipa kan cungah ai lawm lai lo. Bawipa a ngaih a chia lai. Kha ministry laksawng cu zeidah an si hna ti si ahcun lamkaltu ti si i a pahnihnak cu prophet a si. A pathumnak cu thawngṭha chimtu an si i a palinak cu pastor a si i thawngṭha chimtu tiah ka ti tikah hin evangelist a si mu. A panganak cu cawnpiaktu ti a si, teacher timi kha a panganak ah a si. A si ne a si si ahcun Thlarau laksawng pakhat hnu pakhat hnu in ka van chim i Thlarau laksawng timi hi le Pathian nih thlarau laksawng cu Khrihfabu sersiamnak ding caah le zumtu nun kar kan hlannak ah Bawipa a sunparnak langhternak ding caah a kan pekmi thlarau laksawng a si bantukin kha thlarau laksawng a um bantuk khan zeidah a um ve ti si si ahcun minung theitlai timi le thlarau theitlai timi kha um. Cucaah cun thlarau theitlai timi le thlarau laksawng timi hi kan fonh lo ding le kan kemh chih lo ding hi a biapi tuk hringhran. Minung thlarau theitlai timi cu zei hna dah an si ti si ahcun thlarau theitlai cu phun kua a um i cucu cu zeidah a si ti si ahcun hika hin ka van rel hmanh lai. Dawtnak, lawmhnak, daihnak, lungsaunak, zaangfahnak, ṭhatnak, zumh awk tlakmi sinak, toidornak le mah le mah i uk khawhnak timi hi thlarau laksawng a si lo. Hi hna cu zeidah an si ti si ahcun thlarau theitlai an si. Cu thlarau theitlai cu nangmah le keimah nih zeitindah kan co ti si ahcun Johan dal 15nak ah Jesuh Khrih nih mati hin a ti. Jesuh Khrih nih cun a timi cu mitsur ruang cu keimah hi a si. Hallelujah. Keimah hin i pe u, keimah ah nan i pe lawngah thei tampi a tlaimi nan si lai tiah a ti. Le cucaah cun Jesuh Khrih he kan i pehnak nun lawnglawng ah thlarau theitlai timi hi a tlai khomi si. Minung theitlai cu ai dang ko ka chim lai lo. Thlarau thiang thlarau rianṭuannak kong chim ding a si caah hin. Cucaah cun cu thlarau thei cu minung nih kan tlai kho maw ti cun kan tlai kho lo. Zei ruangah a min hmanh ah cun pei thlarau i a theitlai cu an si cu. Cu ruangah hihi hna hi tlai kan i timh tikah hin nangmah le keimah nih tlai khawh a si lo cu. Thlarau i a theitlai a si. Cu tlainak cu zeitindah kan nunnak hin a sin ahcun a langh ne ti si ahcun Jesuh he Khrih he kan i pehnak nun khan cu Jesuh Khrih he kan i peh tikah Bawipa Thiang Thlarau nih kan nunnak ah hmunhma a lak caah khan kan nun nih a hei tlaimi pawl Jesuh Khrih Thiang Thlarau theitlai cu kan nunnak ah a langmi pawl khi an si. Chim duhmi cu hihi hi Thiang Thlarau kan nunnak ah kan co bakin kan nunnak ah kan neihmi a si. Dawtnak kan ngei cu, kan i lawm cu, daihnak kan nei cu, kan lung te hna hi a sau cu. A si ne a si ahcun zei ruangah dah Pathian mi nih thlarau in khat u ti an kan ti. Thlarau in kan khah nak hnga ding zei ruang ah dah fial kan si ti si ahcun thlarau kan khah lawnglawng ah hin dakaw thlarau theitlai hi kan nunnak ah hin a ṭhawnnak hi a thil ti khawhnak hmual hi tam chinchin in a langh cu. Cu tam chinchin i a langh caah hin thlarau khah hi Pathian bia nih an kan fial. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Dawtnak na ngei maw? Ka ngeih tuk. Sinatein keimah ca lawng ah ka nei. Nangmah ca lawng a neimi nan tampi hi a cheu cu fanu fapa ca lawng ah kan nei. Kan khah lo tikah hin thlarau in kan khah lo tikah hin dawtnak thlarau theitlai cu kan nunnak ah a tlai ko na tein kha a theitlai kha kanmah ca lawng ah a si. A cheukhat ca cun fanu fapa ca lawng ah a si. A cheukhat ca cun nupi ca a nguh ti lo. A khah lo tikah khan amah ca le a fale ca lawng si ciammam le dawtnak a ngeihmi kha a fanu a fapa ca lawng ah khan a si le a nupi ca cun a nguh ti lo le zeidah a si a pe kho ti lo. A fanu cu amah caah tlai. A khah lo tikah a fanu cu a pek khawh, a fapa cu a pek khawh, a ngaihthiam khawh ko hna. A nupi kha a ngaithiam kho ti lo. Pakhat a pek, pahnih a pek, a nupi caah a ting ti lo. A tin ti lo tikah zeidah a cang? A nupi a ngaithiam kho ti lo. A pasal a ngaithiam kho ti lo. A lung a sau kho ti lo. A fanu nih thil ṭhalo a tuah tikah, a fanu nih a lung a ton lo tikah a ngaihthiam ko, a cungah a lungsau ko natein a nupi caah a lungsaunak a daih ti lo. Cu ruangah zeidah a cang? Nu le va hna kan i ṭhen ko hi teh. Ziah me Pathian dawtnak ka thei a ti ṭung e. Thlarau mi fa ka ti ka si a ti ṭung e. A cu tluk lungsau lo cu. A cu tluk a dawtnak ngeih lo cu. A cu tluk i a vai toidor khawh lo cu. Tuak man zei ruangah ti si ahcun ṭhen awk kan nei ti hna lo. Cu ruangah cun tampi in khat u tiah a ti. Kan khah tikah zeidah a si? Millionaire pa nih rian ṭuan ning le thongkhat a ngei pa rian ṭuan ning cu kan i dang bak ko cu. Kan ram bawmhnak dothlennak zongah hin US cu nan tangka a ngan. US cu tangka a ngan. Mirum kan tam tuk kan Laimi chungah. Kannih Europe hrawnghrang hna cu kanmah pumpacawmnak kan i nuam tuk ve hme te mah ca cun ai nuam tukmi kan si. Kanmah ca cun kan ṭha tuk, kan chungkhur khar ca kan ṭha tuk le kan neih nih a tlinh ti lo le miphun le ram ca kan kut duh ning in kan samh kho ti lo. Millionaire pa cu hi nan nih a rummi a million in tangka a ngeimi caah cun thongkhat a fawi tuk. A si a fakmi pa caah cun zakhat hmanh kha a har tuk cang cu. Zei ruangah an neihmi a tlawm tuk. Cu ve bantuk cun thlarau theitlai hi Bawipa hi Thiang Thlarau nih kan nunnak ah hin tampin a theitlai a langhter i a khah thluahmah i a liam thluahmah khawh nak hnga ding caah cun cu ve bantuk cu a si. Kan neih lo a si lo. Kan neih ko na tein pawngkam ca a zat ti lo. Khrihfabu kan nu hoi rianṭuannak ah a zat ti lo. Cucaah cun pei kan nunnak ah hin thlarau thei hi tampi in a tlai i a langh i kan pawngkam nih an teh khawh ve nak hnga ding ah cun Bawipa Jesuh Khrih kan i pehtlaihnak ah khan kan kar hlannak hin thuk deuh le kau deuh in na duh le ka duh ti zong ah khan si loin a khami ei an ti cun Bawipa nih a kan ti cun a khami kan ei i a thlummi ei an kan ti cun a thlummi kan ei i a thakmi ei an kan ti cun a thakmi kan ei i zan it lo in thlacam an kan fial zong ah hin tampi kan tlai khawh nakhnga kan nunnak ah cu thlarau laksawng thlarau theitlai tampi a langh khawh nakhnga ding caah hin zumtu hna kan nunnak ah kan ngeih ding a si cu kha vialte kha zeidah a si ti si ahcun thlarau theitlai ti a si. A si ne cun thlarau laksawng cu atu ah ka van chimmi vialte khan si le kha caah khan kan cawh ti hna lai lo. Kan cawh caah hin thlarau theitlai le a tlai ma tlai lo ti kan i ngia. A laksawng a keng ma keng lo ti kan i ngia. A laksawng zeidah a si ti zong kan theihpiak lo tik na hin pei kan lakah kan pawngkam ah kan Khrihfabu ah Bawipa sunparnak langh ding tlukin a langh khawh lo le kan chungkhur kha nih an teh ding tlukin kan nunnak hi a rak teh khawh lonak a si cu ti kha hika hin van chim ka duh. Asine ahcun thlarau theitlai kong he pehtlai in ka thinlung a um ngaingaimi hika hin van chim ka duh ko. Cucu cu zeidah a si ti si ahcun Hi study ka tuah lio ah hin ka nunnak ah a rak ra ngaimi tuanbia a um i cu tuanbia cu zeidah a si ti cu cun American kong hi si. Atu kan umnak hi hi kan umnak ram hi zeitluk in dah harnak minung tlawmte lawng nih Pathian bia an rak i tlaih le Bawipa nih a pekmi hna thlarau thei kha liam thluahmah in an rak tlai i thlarau laksawng kha hi ram ah hin a rak ummi hna zeitluk in dah thlarau laksawng kha Bawipa nih anmah le an peknak hna zawn cio ah khan lunglawm tein kar an hlan i hmai an rak kalpi tikah hin kum 4 a van rau le vawlei cungah super power a ngan bikmi a ṭhawng bikmi ram hi zeitete in dah a van i thok timi a tuanbia hi nihin ni caan ah hin ka thinlung ah um ngaingai i keimah le ka ti khawh a tawi tein thazaang laknak ah ka van chim ta lai. Kan van theihmi cu zeidah a si ti si ahcun 16th century lio hrawngah zeidah a rak cang ti si ahcun Church Reformation rak tuah a si i cu lio hrawnghrang ahcun Martin Luther te, John Calvin te, atu ah Bible kan cawn tikah cun kan cawn lengmang mi William Tyndale te pawl hna an nunnak hmangin Bawipa nih khuaruahhar in rian a rak ṭuan. Rian a rak ṭuan i 1500 lio hrawnghrang ah hin ha pawl hi rian a rak ṭuanmi khuaruahhar in Bawipa nih an nunnak hmangin a sunparnak a rak langhter a rak langhtermi an si. Anmah hmangin Church Reform timi Reformation hi a rak chuakmi an si i zeidah a rak cang ti si ahcun Bible hi an rak rel lengmang. Khatlei kan chim ahcun pastor te hna hi ti ko hna usih mu. Bible hi an rak rel lengmang, an rak rel lengmang, an cawlcanghnak Pathian bia hi an rel lengmang tikah an i fianmi cu hi hi a si. Zia Pathian lungtonnak hi minung tuahsernak in a si ṭung lo. Minung le minung sual i thlahpiak khawh a si ṭung lo. Jesuh Khrih thisen lawng nih pei minung sual hi a kan thlah a thlah le. Zia Jesuh Khrih nih thleidannak puanzar a cheu cang caah hin Pathian cu kanmah bak nih i hawikomh ding a si hi. Pathian bia zong hi cawnpiaktu hna caah si ṭung lo. Pathian mi vialte hna, fa vialte hna, zumtu hna nunnak ah an rel ding a si timi kha biatak tein an aupi. An aupi caah zeidah a cang ti si cun Roman Catholic timi hi a ngaingai te ahcun Roman timi hna hi ai thoknak biafang hi Rome Empire in rak lakmi dawh a si cu. Cu hlan ahcun Catholic ti rak si ko cu. Cucun Rome um, Constantine nih khan Constantine nih khan zeitindah a ti ti si ahcun zumtu pawl hna kha Khrihfa mi hna kha biatak tein naingan yi rak tuah ve hna cu kha biaknak khan keimah nih tiah a ti hna he amah lei ṭang in kha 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 nan ka nan, nan ka hrawmpi ko a si si ahcun hi kan empire pi hi Khrihfa biaknak in kan rak thlen la ti hna kha rak si ve cu mu. Mah khan zeidah a van i thok ti si ahcun Rome, Roman Catholic timi kha a rak rami a si. Cucaah cun cu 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 hoih in an rak kal tikah khan zeidah a rak cang ti si ahcun an lung a tling ti lo, an di a riam kho ti lo. Zei ruangah kanmah ca lawng a si lo, zapi ca hi a si hi ti an i fian tikah khan zeidah an tuah ti si ahcun an doh cang hna. An doh cang hna ah zeidah a rak chuak ti si ahcun buainak a rak chuak cang Europe ram ah khan. Europe ram ah khan i thah i nawnnak fak tuk in a rak, a rak, a rak chuak. Mah le mah i thah i nawnnak a rak chuak. Hremnak a rak chuak. Zei ruangah mipi caah rel kho ding in Bible a rak ṭial hmasat tu te hna hi atu ah kan van chimna cha cun William Tyndale te hna hi van tuak hmanh u a rak let hmasat tu kha anih hna cu an thah kha an khangh kha. Martin Luther te pawl ani amah tu kha thahmi ah a cang hei ti ko usih law. Martin Luther te John Calvin te kha William Tyndale te nih he ti an aupi an thah thluahmah hna an nawn thluahmah hna an tlaih thluahmah hna an hrem thluahmah hna. Cu ruangah cun kha hna lakah khan zeidah an, an cang ti cun England mi pawl kha minung zeimawzat kha zalong tein Pathian bia kan duh. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Bawipa nih a pekmi hna thlarau laksawng, thlarau theitlai, zalong tein Pathian bia rel i an nunnak khan Bawipa sunparnak langhter an duh caah khan zeidah an rak tuah ti si ahcun England ram khin atu ah Netherlands kan timi Deutschland hlan ahcun an rak ti. Netherlands ah khan an rak zam. An rak zam i cuka cun caan zeimawzat te an rak um. An holh le an ca le an phung ning kha kan nih Europe ram cu England lawnglawng Mirang holh in a holh a dang cu mah le holh dih kan nei dih. Holh cawn a si caah an rak i harh tuk i zeidah an rak tuah ti si ahcun 1600 kum 20 ah khan Mayflower in zeithla an rak tuah kha minung zeimawzat te kha a minung kha ka man i chinchiah ti lo ka ngaithiam u za le ti hrawnghrang te kha hi ka hin do zei ah dah an rak rat ti si ahcun Bible rel duh ah Bawipa thangṭhat duh ah Bawipa nih a pekmi hna thlarau laksawng zalong tein cawlcangpi dingah hallelujah Bawipa nih sunparnak co ko seh mi nunnak sersiam dingah cucu duh ah pei US ram hi an rak rat ko cu. Cu a rami hna lakah cun an tuanbia kan van rel tikah hin Pathian bia taktak fuh duh i a rak rami minung tampi an um bantukin suingun chawva kawl duh ah rum duh deuh ah nun nuamh deuh duh ah hin hi ram ah hin an rak ra ve ti si cu. An rak phan i an rak phan ah khan a cheu pawl cu khoika ah dah an lanh ti si ahcun atu ram ah drug le sualnak a tam tuknak atu president zong nih he tiah hau hruang a khamnak Mexico Brazil khi ka lei khi dakaw sui ngun a chuah caah khan choh lungvar a chuah caah khan tangka a tam caah khan kha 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 an rak fuh le an rak lan ti si cu. Sina beltin Pathian bia taktak nunnak ah a rak tlaih i halnak nun le ṭam halnak nun in Pathian bia a rak zei kan ti la a rak fuh taktak mi hna pawl kha atu a ṭhangcho tuk cangmi vawlei cungah a rum bikmi ram hi hmun ah hin mi tlawmte nih khua an rak sa ti si. Kan theih bantukin an tuanbia chungah cun minung zeimawzat zatceo hrawng cu an thi ti si kho. A chungkhur kha ning hnan a thimi an um ti si kha. A tangmi te nih hin an nunnak ah hin an i fiang tuk. Pathian bia hi an rel lengmang ah an i fiang tuk. Bawipa nih zei bantuk thlarau laksawng dah an kan pek timi kha an i fiang tuk. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Cu ruangah cun cuti ning cun an ral an cawlcang ciammam le zeidah a cang? Kum 4 a run rauh hnu ah cun cu thlarau laksawng cu an karh an karh an karhter chin lengmang le a rum bikmi le a ṭhawng bikmi miphun ram ah Bawipa nih thlaw a chuah hna. Pathian bia a fuh lo i Bawipa nih a pekmi hna thlarau laksawng Bawipa sunparnak ah hmang loin mah ṭang ka huihnak lawngah a hmangmi mah ṭhatnak lawngah a hmangmi Hi ka lei i a lanmi hna pawl cu nihin ni ahcun drug ram ah ai cang cang. Sualnak a ngan biknak ah ai cang cang. Le cucaah cun zeidah van chim ka duh ti si ahcun thlarau laksawng nihin ni caan ah hin Bawipa nih hin kan nunnak a kan sersiamtu Khrihfabu a sersiamtu a si caah hin Bawipa Thiang Thlarau nih hin zeitindah kan tuahsernak le kan fim kan thiamnak le kanmah nih kan i zuamnak in hmuh khawh a si lo i Bawipa Thiang Thlarau nih a mi a fale hna pek kan si caah hin cu an kan pekmi cu a sunparnak langhter a duh caah hin nihin ni caan ah hin cu kanmah nih hmuh khawh lomi Bawipa Thiang Thlarau sin lawnglawng in kan comi laksawng hi kanmah kan i ṭhutpi dingah a ser lo caah hin Khrihfabu sersiamnak a ṭhannak Bawipa sunparnak langhternak ding caah Bawipa nih an kan pekmi a si caah hin nihin ni ah tuchun caan ah hi hmun i a rak i pummi vialte hna thawngṭha a rak ngaimi vialte hna na nunnak ah zeitluk in dah Bawipa sunparnak a langhter na langhter cang ti kha atu caan ah hin van in hal lo awk a ṭha lo. Na nun zong hi a thar in nangmah le nangmah zong van i dap ve tuah. Hallelujah. A thar in van i hal ve tuah. Zeitluk in dah Bawipa nih a ka khinhmi rian hi, Bawipa nih a ka kentermi rian hi ka nunnak ah Khrihfabu ah ka chungkhur khar ah zeitluk in dah ka langhter khawh ve cang ti hi nihin ni caan ah a hlei in US ram a rak lammi nu le pa fale hna kan nunnak ah a biapi khun ti hi atu caan ah hin van chim ka duh. Zei ruangah dah cucu a biapit khun tiah chim ka duh ti si ahcun US ram an rak lammi hmasat hna zong kha zoh hmanh u law an rat ka hin mu alu alu tiang hmanh khi ṭha tein an rak thlaicin an thiam lo ti kha mu an khoter kho lo ti si kha an thlaicin mi kha Europe ram le hika kha a rak i dan pah caah te si lai. Cu ruangah pei hika rammi hna nih thlaicin hna kha an rak cham an rak chimh ko hna kha. Cucaah cun nihin ni hin nang le kei zong hika hmun kan rak phang tikah hin kan theih khawh lo le kan hngalh khawh lo thil a tampi men lai. Sina belte in hi ram a rak ramtu hmasat hna bantukin Bawipa kha kan i pehtlaih peng ko i kan pawngkam ah khan keimah timi ṭang ka huihnak ngei loin Bawipa nih a kan khinh ciomi rian ah i nautatnak ngei loin hallelujah Bawipa nih sunparnak co ko seh. A poi tuknak cu i nautat kan hmanmi hi dawh a poi tuk cu. Voikhat cu Korea ah khin Khrihfabu nganpi pakhat ah khin an i pumh le zingka ah hin Inn thentu nih zun inn ka va thian la ti a ti ahin a va kal ah hin a rak i thenh dih cang le an khuaruah hi a har tuk ti si. A ho ko me zun inn hi a thian hnga ti an ti le an i hal lengmang le an thei lo. An pastor pa kha a khuaruah a har tuk cang. Ah, khoi tuah a ho thla si hnga tiah CCTV in a zoh ti si. CCTV in a zoh le zingka arkhuang, zinglei arkhuang taktak a ho hmanh an thawh an thawh hlan Pathian arkhuang timi ah khin an Khrihfabu chungah an rinchanh taktakmi, an bochan taktakmi millionaire pa kha a rak ran ti le necktie kha kan ai fim an ti le he tiah zun inn kha a ṭawl an ti. An zun inn vialte a ṭawl dih, pawngkam hnawm vialte kha a then dih le cuticun a chuak ti si. A kum kum in a rak tuah cang. A ho thla si ti pakhat hmanh an thei lo. Bia an halmi cu Bawipa nih hin mu laksawng an kan pekmi hi ai dang cio le kei hi ṭhatnak tuah laksawng si ve le keimah le ka ti khawh tein Khrihfabu mipi hna nih zalong te le thadam tein zun inn i an ṭhut khawh nakhnga ding caan hi te hi kei ka tuah khawh tawk a si. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Thlarau laksawng midang ca ṭhatnak tuahnak te hna hi Bawipa laksawng a si. I nautat timi a um lo Bawipa laksawng ah. A fa tuk timi a um lo ti kha pei zumtu hna nun ah ṭhawng chinchin in kar a hlangmi hna nunnak ah cun a um cu. Nihin ni ah hin nang le kei kan i nautat rih maw? Nihin ni ah hin kan i nautat rih a si si ahcun Bawipa nih kan nunnak hin a sunparnak a langhter kho lai lo hi. Kha hika chungah hin van chim ko hna tampi a ummi lakah khin van char ko tuah hnik u law, char tuah ko u si u law. Midang ca rian ṭuan atu ah khan ka van chim cang kha mu. Zeidah a ti midang thazaang pek thiam te hna hi thlarau laksawng a si. Kanmah lak zongah hin a caan ahcun pastor a kan ngenmi thengte khi nan um cu. Thazaang a pe lo i a rian si nan ti cu. Pastor nih hin mu thawngṭha chim laksawng lawng co i thazaang pek thiam a si lo maw? Midang hnemh thiam hna i a thiam lomi kan um ngai cu. Vai ah ah nan van theih ko la dah ti kan pastor lakah khan voikhat cu nupi hal ah khan an rak thlahmi hna an um rua. An duh le anmah te in i chim ve te ko hna seh. Bia kan chim cu a kan ṭhawl lo lawng si. Kan pastor te si hau law kan in ṭhawl bak hna lai an kan ti an ti. Tuak hmanh u. Biachim thiam te hna, mi thazaang piak tiam te hna hi aw thlarau laksawng a si cu. Na thlarau laksawng cun hmang ca. Ziah kanmah theng cu na kan na kan ngen. Bawipa nih a ka pekmi laksawng ti kha kan thei a herh. Cucu cu Khrihfabu zumtu nun i sersiamnak ding caah Bawipa nih an kan pekmi si. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Zeitindah a si rih kha? Midang zaangfahnak, midang zaangfahnak te hna hi peknak he ai pehtlaimi a si. Cu peknak ah hin a cheu cu a khiar ngaimi kan um hoi. Rum ngai ṭung i khiar ngai. Ngeih fawn ṭung lo i sian ngai. Ka ruah tikah hin ai ling talet ngai ngai cu. Ka van i fian ṭhanmi cu a rum ruangah a si lo. A sifah ruangah khan a si lo hi. E midang zaangfah nak zawnruahnak timi thlarau laksawng pei Bawipa nih a pek ve hi ti kha ka hmuhmi a si. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Nihin kan dothlennak te hna hin mu a caan ah cun nu le va hi kan i theithiam lo cu. A cheu cu pek lawng te pek lawng te a cheu nupi le a cheu khat nih cun hren lawng te hren lawng te hna kha rak um ve hoi cu. A ngaingai te ah hin cathiang chung zongah zeitindah a kan hmuh ti si ahcun pe law pek na si ve lai ti a ti cu. Bawipa nih an pek tikah cun liam thluahmah in nai zawi cawk le zawi cawk loin tiah Paul nih an kan cawnpiak ṭhan eh Bawipa nih sunparnak co ko seh. Cucaah cun van chim ding ah cun a tampi caah hin na nun ka nunnak ah hin hi thlarau laksawng hi van zoh ko tuah hna lo. Phun khat te tal cu na va ngeih lai a si ko. Na ngeih lo a si si ah khan cun ka chim na cha khan na nun kha van i dah deuh rih a hau la. Khi laksawng hi kan ngeih dih cio ko caah khin khi laksawng chungah khin khuaruahhar in kan Khrihfabu ah kan chungkhur khar ah kan pawngkam ah hin vawleipi ah hin hi kan umnak ram caah hin Bawipa nih na nun ka nun hmang in a sunparnak langhter a duh. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Cu ruangah zeitindah atu ah Bible kan van relmi ah khan van rel ṭhan tuah usih, van kal ta usih law Pathian laksawng kengtu ṭha bantukin Pathian sinin nan hmuhmi laksawng kha midang ca ṭhatnak hmang u tiah a ti caah hin Bawipa nih nang an kentermi laksawng hi midang ca ṭhatnak na hmang ve maw? Bawipa nih hin ṭhatnak hmang dingah an kan duhpiakmi a si. Kan tlangtar kan van i fiang tuk lai dah. Mathai 25 chungah cun zeitindah kan hmuh ti si ahcun sal pathum kong an kan cawnpiak. Kha sal pathum kha a ngaingai te ti si ahcun thlarau laksawng he ai pehtlaimi a si cu. A kenter hna cu hi a kenter hna. A kenter ciammam hna le a kenter ciammi kha Bawipa nih a ka pekmi a si, ka karhter awk si ti a theimi sal pahnih an um. A kentermi hna ah khan zeihmanh rel loin Pathian laksawng zong zeihmanh rel loin ee a zia ka thei tuk tiah mah ca lawng ai chia i thu lakin vawlei tangah a phummi a um ve. Tuak hmanh Bawipa nih karhter an kan duh. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Bawipa nih hmanter an kan duh. Kan nunnak ah hin lian ngan taktak in langhter chinchin an kan duh. Amah ca lawngah a tangah ai nawhmi zeihmanh Bawipa sunparnak caah langhter loin amah ca lawngah ai chiahmi cu zeitindah Bawipa nih a ti ti sal ṭhalo, sal santlai lo. Ziah ka lungput na theih ko ahcun banghter ah na chia lo. Bawipa nih sunparnak co seh. A karhtel na um lai lo maw? Nihin ni ah hin Bawipa nih an pekmi thlarau laksawng hi na nunnak ah hmuh awk an um ve cang maw? Nihin ni han Bawipa nih an kantermi an pekmi thlarau laksawng hi na karhter lo ahcun Cathiang nih a timi cu hacang rialnak ah va hlonh u ti hau leng ah va hlonh u ti a ti. A karhtermi pa kha zeitindah a nunnak ah Bawipa nih a ti ti si ahcun ra lut law ka lunglawmhnak i hrawm ve tuah. Tlawmte tongthamnak ah nang cu zumh awk na tlak. Hallelujah. A tlawmte kha amah le sining he ti a hawi lakah a karhter thluahmah. Zumh awk na tlak. Cucaah cun tampi kengkawi tuah nang cu kan ser lai. Nihin ni ah hin Bawipa thlarau laksawng hi a tam lengluang si kaw pakhat lawng Bawipa nih kenter an kan duh lo. Pahnih chap an kan duh. Hallelujah. Pathum chap an kan duh. Pali chap an kan duh. Cucaah cun an kan chap ruaimai mi na nun kan nunnak ah hin mi Khrihfabu nih an kan cuanh tikah CBC Khrihfabu hi e ya hihi cu hlan an lawh ti ṭung lo. Na nun ka nunnak ah hin kan karhnak hi hmu hna seh law mi tampi nih hmu sah le hmu hna seh law an nun sersiam tu a cang ko seh. A donghnak ah ka van chim ṭhan ta rih hmanh lai. Cathiang nih an kan ti bantuk khan Korin kuat khat dal 14 caang khatnak ah thlarau laksawng hmuh awk kha i zuam u. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Thlarau laksawng hmuh a ṭihmi si loin a zuamtu in Bawipa ah rawl ul in thlacam in a bia rel in a kan pekmi laksawng cio karhter nun in a sunparnak langhter ding tu ah hin Bawipa sin tu ah hin biatak tein thlacamnak nun a nei i kar a hlang i ai zuam i Pathian sunparnak nun in a langhtertu si ko hna usih ti kha nihin ni caan ah Pathian bia in thazaang pek kan duhmi hna a si. Cu lawng lawng ah atu kum 400 te lawng US a simi hi tluk hin khatluk i minung tlawmte nih har ngai an tlakmi ram kha Pathian sunparnak ah nihin ni ahcun vuleipi ah a ngan bikmi le a ṭhawng bikmi ah Bawipa nih sunparnak a langhter bantukin nihin ni ah nangmah le keimah zeimawzat te nih kan karhter ve ko a si si ahcun tu hnu kum zeimawzat ahcun hi ram hna zong nih hin an co ve lai le.